Ágætu, yndislegu áhorfendur, við erum komið saman til þess að eiga stund með drottni og heyra hvað hann vill við okkur tala í dag og við höfum nú góða reynsla því að það verður eitthvað gott og fallegt og eitthvað sem byggir okkur upp og gerir okkur svona styrkari í hjartanu og aukin trú að vissa komin inn, ekki veitir okkur af. Við þurfum að mikill í trúar vissu að halda til að akta í deginum og akta rétt í deginum og gleyma því ekki að við þurfum að horfa til drottins í þessum degi svo allum öðrum dögum og leyfa andanum heila í okkur að minna okkur á það sem að drottin hefur kennt okkur og við höfum numið og fest við þegar við getum mistið allt frá okkur og eins og við erum alltaf að tala hér að þá verið vinna að vera kristinn maður og ef við viljum ekki vinna því sem við eigum og vitum að er rétt að þá munum við bara missa af því og það tjón sem að þarf ekki að verða en mun verða en allt í okkar hendi hvort verði af eða ekki. En svona efni og annað gott efni, kristilegt, gæti hugsanlega komið og eftir það að við lendum út á þeirri ógæfubraut að missa af og eða missa niður eða hvernig sem þetta er og þessin eru á þeim stað sem að svona heldur þessu okkar á sínum stað og hefur möguleika á því að færa okkur eilítið upp á við og það er alltaf markmið, við erum alltaf að færast upp á við. Við erum aldrei að meðtaka það með einum hætti að niður á við sé eitthvað fyrir okkur. Þannig er ekki lífið, lífið er alltaf að stefna upp og það gerir það í Jesú og þar segir við viljum að gera það ef við erum sjálf tilbúin til þess að gera það sem þarf til að svo verði. Þetta er einstaklingsbundið, trúarganga manns er einstaklingsbundin. Ég sem persóna og manneskja þarf að taka mig taki og gera það sem þarf til þess að mín trú eflist en minnki ekki. Og ég sem manneskja og já, guðsmaður þarf að sitja við fætur drottins og láta mér það líka vel og mér líkar það mjög vel að sitja við fætur drottins og vegna þess að þetta er einfallega það sem er besta sem ég get gert fyrir sjálfa mig, það er að gera þetta en þó ég geri þetta með þessum hætti sem ég geri þá sinni ég öllum þeim verkum sem ég þarf að sinna og það er ekkert vandamál en þetta er líka með en sumir eru svo uppteknir í allt öðru að þeir sinna þessu aldrei og finnst engi þörf á því. Við þið það er rosalega mikið blindu. Þetta er blinda. Þegar við sjáum þetta ekki svona, þá er það blinda við splinda. Og auðvitað er blinda oft bara annað orðið við hróka. Hrókin er svo rosalega víðfemur. Hann grípur svo niður, víða niður í okkar líf. Hann er lúmskur, það er sem ekkit eins lúmst í allum heiminum eins og hróki. Hróki er ekki einhver hávaði og hurðaskellir og allt það, hann er miklu, miklu meira heldur en það. Hann er líka þessi blinda sem grípur trúamann, sem segir við sjálfan sig að ég þurfi ekkit svo mikið á þessu að halda. En Biblía segir þetta líkil atrið. Og svo má spyrja, hvor hefur rétt fyrir sér, mín afstaða eða orð Guðs? Við kennum nú ekki það að orð Guðs hafi nú aðeins meira vægi í þessu öllu samanheldur nokkuð til maður mín afstaða til mála. Og hér er Guðs maður að tala til sjálfra sín og þín sem heyrir orð sem að drottin vill að við meðtökum í dag af hans munni. Og þess vegna skulum við leggja við eyrun og hlusta. Ef að menn vilja ekki horfa þannig mann þá geta það bara, ég lítið undan og látið orðin óma til sín. Því að þetta snýst ekkit þennan mann. Þetta snýst það að heyra Guðs orð talaði sín eyru. Því að drottin er að nota fólk, drottin er að nota mig og þig til þess að tala út sinn boðskap. Og hér er hann. Þess vegna þurfum við að elska hvort annað. Elskuðu hvort annað? Ég veit það ekki. Það er nú ekki alltaf sem við elsku hvort annað. Þetta er það sem að drottin er að segja. Þetta er það sem að vill að við gerum. Því ef við náum þessu marki,
þá erum við komin nokkur nálægt hjarta hans, sem elskar alla menn. Og hann hlúir að þeim sem hann hefur tekið að sér. Hann verðu á bak og brjóst. Þetta hefur við líka að gera hvort fyrir annað, við erum að verja hvort annað. Og þá komum við ekki gegn hvort öðru. Þegar hvað hefur það upp á sig? Jú, sá sem kemur í gegn og líð bara illa. Hann hefur ófriði sínum hjarta og hann ekki ánægður. Og sá sem kemur í gegn, segjum einhverjum, hann hefur gert það áður, annars staðar. Því ef hann kemur í gegn, þá það bara hjartans að koma í gegn. Og þess vegna eru þessi menn sem hann kemur í gegn allstaðar, það sem hann En þessu hægt að vinna á, við þessu hægt að fá lækningu og hér í staðurinn við fætur drottinn til að fá lækningu á þessum meinum og mörgum öðrum meinum sem að hrjá okkur. Þetta einstaklingsbundið rétti svo trúargangan. Ég, sagði þetta með mér, ég þarf að gera þetta til að losna undan þessari kvöð og áþjón sem að því fylgir að vera alltaf illa við einhvern. Og ef þú skoðar það mál, þá sérðu það Þetta ekki að byrja núna, þetta hefur verið áður, þetta eru fylltir. Ekki rétt? Það bara sleftið þessu. Við kendum að svona sé þetta og bara láttu af. Það þér fyrir bestu. Því þetta að vera í nöpið einhvern, innan gæðsalapa, með hvernig sé það tærir þitt eigið hjarta, það ekki rétt hjá mér. Og annað, Þetta hefur gerst áður. Hafið þetta gerst hér, þá voru þetta líka gerst hjá þér áður. Þegar þetta fylgir þér. Þetta ekki rétt hjá mér. Jú. Það býr í hjartanu. Það einhvað sem þarf að fara. Og drottinn mistar í því að losa menn við áþjón sem þarf að fara. Orðið gerir það. Hann orðið. Enn og aftur árétting það að við þurfum og verðum að sitja við fætur drottins, við höfum ekki enn á þessu. Sama hvað menn segja, ég veit alveg það, menn segja ýmislegt og ég gera það sjálfur. En þetta það sem orðið tala. Og hann kallar til mín, nú sem komin stund til sig, en mitt að hlýða því eða beigja mig undir það. Og hér erum við að nema við fætur drottins að því við viljum vaxa í okkar trú. Og þetta efni trúastyrkjandi eins og það hefur verið í allar þessar aldir sem það hefur verið til. Og við vitum að orð Guðs ekkert á neinu undanhaldi. Við vitum að mörg af okkur að Biblían enn þann dag í dag söluhæsta bók í öllum heiminu. Ár eftir ár hún sjöluðast að bókja öllum heiminum. Hvernig má þetta vera? Það hlýtur að vera eitthvað við þessu bóku úr því að menn vilja kaupa hana og kaupa hana í slíkum upplögum að annaðist þekkist ekki í raun og veru í þessum heimi. Með allar þessar bækur sem eru gefnar út á hverju ári þessi skiptir sjálfsagt miljón og tugum þá þessi bók, þessi gamla bók en síung og feska alltaf sjöluðast að bókin. Akkurri, ég að vitna það að hún gagnleg. Hún að segja mér og kenna mér ýmislegt sem að aðra bækur get ekki gert. Vegna þess að þær hafa ekkert á bakvið sig í raun og veru nema bara orðin á blaðinu en þessi bók orðguðs, hún hefur sjálfan skaparan á bakvið sig og það breytir öllu. Hann lifir. Já, hann að hlusta á þetta efni. Hann að frambera þetta efni fyrir þig og fyrir mig. Hvorki meir hann minna. En það mitt að meðtaka þetta sem þetta efni, en ekki eitthvað annað efni. Mitt að meðtaka þetta sem lækningar meðal fyrir sálina mína. Og þá var aldrei að vita nema þeir dagar allan að koma upp að mér hætti að vera illa við þennan og hinn. Og telja það eitthvað að bóta þess og hinn fari. Svo kemur annar í staðinn og þá saman komið upp. Þetta allt í hjartan, þetta þarf að fara þaðan og þá eru við líka laus við svona hugsanum. Og þá eru alveg sama hver kemur og hver fer og okkur líður bara ágætlega með það.
Og þá hefur viss sigur unnist og viss friður komist yfir. Þetta snýst ekkit þennan einstaklinga eða hinn til að mér líði vel að illa. Nei, þetta bara í hjartanu mínu sjálf og fylgið mér það sem ég Þegar menn átta sig á þessu, þá hefur ákveðin sigur unnist sem þá geta að fara einblýna á þetta og losa sig út úr þessu. Þegar það engin ekkit allir eins og þú eða ég. Þetta bara staðarind sem við þurfum að bara meðtaka og viðkenna og bara segja já við. Að svona þetta. Þegar við vitum þetta svona og ekkit öðru sig. Við vitum að það ekkit allir eins og ég. Segðu þetta bara með mér. Það ekkit allir eins og ég. Hvað allir ég gerir því? Ég verð bara að sætta mig við það. Það engin önnur leið sem ég hef. Og ég sætti mig við það. Og hvernig sem leiðist að gera slíktið sama? Því það ég að allir menna að gera. Og svo lesa hérna svolítið. Yfirskriptan af þessum þætti Páll og Stefán. Stefán var guðrækinn maður, trúaðar maður sem að við þekkjum það til saga alveg eitt kafli í postulasögun Stefán. Og ef við lesum 7. Kafla postulasögunar, þá það Stefán. Við vitum, hann fór þarna fram fyrir ráðið eða einhverjum, ég man ekki alveg hvernig þetta var, og hann rekur alveg sögu í fáum orðum, sögu Ísraelsmanna og að gera þetta til að sanna það að Jesús sé þessi Messías sem áttu að koma. Og þeir hlusta að leifa honum að tala, en við ykkur orð þarna í restinu að verða alveg spólandi vitlisir út af orðum Stefáns. Og fara með hann út fyrir borgina og grýta hann þar til dauða. Því að þetta sem að hann sagði að þeirra mati var bara guðlast og fyrir guðlast mátti grýta menn. Þannig að þeir töldu sig vera alveg í sínu fylsta rétti að grýta hann mann til dauða og þetta gerðu gyðingarnir ef að menn fóru eitthvað offari í útleggingu á lögmálnum. En Stefán var að bara rekja söguna fyrir þeim Og þá var búið að krossaðsta Krist og svo hnykkjar nút með því að þeir hafi krossaðst hann sem átti að koma og leiða þá til Sigurs og Frelsis. En hann reis upp. Og svo náttúrulega vitum við það að Kristur reis upp og hann Sigur aflið. Hann mun leiða okkur til Sigursins. Af því hann lifandi í dag þrátt fyrir það að hafa dáið þarna krossi sem maður. En hann reis upp í sínu veldi sem hann í dag. Ósegrandi veldi. Sem gerir mér og þér kleift að gera það sem við erum að gera til að mynda að tala þessu orð sem við erum að heyra hér vegna að þetta allt tendur og nært frá hæðum og það segir í frá því að menn sem grýttu hennar Sál, nefnir hennar Stefán hafi lagt yfirhafn Stefáns við fætur mannsanafni Sál ungur maður sem lét sér vel líka líflát þessa trúvilling sem svo Sál leit á Stefán og alla aðra kristna menn því að postulasagan til að byrja með fjallar mikið það þegar að þessi Sál að herja á kristna menn bara til þess að eyða þeim út úr borginni og eyða þeim bara út og láta þá bara fara í eitt skipti fyrir öll þannig að þetta vandamál innan geðsalappa væri bara afgreitt en svo þekkjum við söguna líka að þessi Sál að Kristur mætir honum umskapar hjartans og gerir hann að sínu manni Og það segir frá því í 13. Kafla apostolasögunnar þar sem að Páll og einhver annar mann ekki mann á aldrei Pafos, já ég mann aldrei hvað heita þessi kalla, ég mann allan eftir Páll, hann þarna inn í helgidómunum og beðin að tala, það einhver þar í sem að bendir á þessa menn, ungu menn og spyrðu á hvort þér hafi ekki einhver hugrestendu uppberöndur og hann til söfniðunum og þá stendur Páll á fætur og tala. Og ræðan sem hann að tala alls ekkit ósvipuð ræðunni sem að Stefán flutti einhverjum dögum eða vikum eða hvernig það áður. Það má því segja að Páll sé þar með að staðfesta það sem að Stefán að segja og dó fyrir, galt fyrir með lífi sínu. Hann að staðfesta það sem að hinn segir leggur úr aðeins úr öðru sig út frá því sem hann segir, en að rekja sögunni fáum orðum, sögu Ísraelsmanna til þess eins
að benda á Kristi þessu öllu saman sem frelsaran, sem messiar, sem friðarhöfðingin sem skildi koma og leiða Ísrael til sigurs. Til sigurs. Ekki með vopnum, heldur í andanum, í kjærleikanum. Það sigurablið sem stendur eftir þegar allt annaði farið og þetta vitum við. Að sá sterk í raun og veru, bardagam hann mun ekki sigra þegar uppi staðið heldur friðarhöfðingin, svo sem fer með friði, hann sigrar alltaf. Þetta vitum við líka, en erum að berjast með sverðum og oddi og eggjum og vondum orðum og ljótum orðum allt saman það, þegar við ætlum að sigra með þeim. En sagan segir allt annað. Við getum fengið sigurum stund, en svo kemur eitthvað yfir okkur sem við verðum að láta sigurinn að hendi. En það gerir ekki þegar þú átt friði þínu hjarta, þá átt hann bara þar. Og það Kristur sem gerir það. Þessi sem að þeir krossföstu, að þið vildu losa sig við vandamál, en dauði fekk ekki haldið, að því það líka til andleg. Maðurinn miklu meira andleg vera, þetta nokkuð tíma líkamleg vera. Líkaminn deyr, það alveg rétt en andinn, en raunveruleg ég heldur áfram að lifa. Þetta eitt af því sem að Biblían að kenna og þetta ástæðan fyrir því að Guð sendi svon sinn eingetinn til jarðarina til þess að taka þetta þegar að því kæmi. Þetta lifandi í manninum, raunverulega ég. Hitt fer bara í gröfuna en það moldu tekið. En andinn, lífið í okkur, er ekki að moldu tekið, heldur er það það aflið sem að drottin blési nasir mannsins, þá segir frá því þennan skóp Adam. Sama gerðist með þig og mig, þegar við fengum lífið í okkur, að þá blésan því gegnum nasir okkar. Og það er það sem að verður eftir, og það er það sem að drottin vill fá aftur til sín, því að það er ég, ekki líkaminn sem þú ert að horfa hér á. Og við vitum öll að verður eftir, enda á moldu tekinni sem vorum að tala um. En Pétur, Páll er sérst, ef þú lest þessa sögur í 13. kaflanum og það sem að Stefán segir, þá sérðu svona ákveðna mynd þarna milli sem ekkit ólík, ekki eins, en svona það verið að rekja svipaða hluti og Stefán gerði og Páll er með þessu bara staðfesta það sem að hinn sagði. Kannski var hann tilbúin til þess að fórna lífisunin þarna úr því hinn var grýttur fyrir þetta. Kannski átti hann alveg svona því að hann er grýttur líka og vildi bara taka áhættuna. En hvað það? Þá er Páll að staðfesta í raun og veru að Stefán hafði rétt fyrir sér en hann með því að láta sér líka vel dauða hans rangt fyrir sér. Og svona er þetta líka oft með okkur að við erum að koma gegn því sem við síðan munum styðja. Þannig það er ekkert nýtt undir sólinu. Þetta er allt saman gert áður margóð. Þessna erum við undir kennslu og ögum okkur undir kennsluna að því við viljum ekki verða þetta fólk sem sér einhverja þvælu í því sem satt og rétt. Nei, við viljum bara sjá það sem satt og rétt að því það satt og rétt. Við eigum ekkert að þurfa að standa upp einhverjum mánuðu setna eða árum og taka undir það sem viðkomandi sagði þá. Við gerum það bara núna. En Páll var þó svo maður að gera þetta með þeim hætti, eins og ég sé þetta, bara til þess að segja að Stefán hafði rétt fyrir sér. En ég rangt og þeir sem að grýta hann rangt. Hann talar raunverulega með mjög svipuðum hætti. Hann tekur aðeins öðru sér á málum eins og að því hann ekki Stefán, heldur Páll. Skúl lesa sem að segir, eins og hann hlutaði allan að 13. kafli postulasögunar frá með 17. versi. Við skulum lesa þetta bara í 15. En eftir upplestur úr lögmálun og spámanunum sendu samkundu stjórarnir til þeirra sögðu, bræður, ef þið hafið einhver kvartningarorð til fólksinn, takið þáttu máls. Sem sagt að samkundustjórinn hann svona hefur mætur á þessum mönnum og vill að þeir ef hann hafi eitthvað gott að segja ykkur kvatningu og svona þá endilega standið upp stráka mínir og talið þessa kvatningu til okkar. Þá stóð Páll upp og benti til hljóðs með bendin og sagði Ísraelsmenn
og aðrir þið sem óttist Guð hlýðið á. Og svo kemur ræða hannas og hún ef þið hlustið vel og þekkið það sem að Stefán sagði þá sjáu þið þetta alls ekkert ólíkt. Þetta svona samsögur en þarna á milli. Þetta hann bara undirstrika orð Stefán og segja það með þessu því sem hann segir að Stefán var að tala sannleikan. En hann sjálfur hafði rangt fyrir sér með sinni afstöðu. Ekki stundu þannig að við höfum rangt fyrir okkur. En viðurkennum við það þegar við höfum rangt fyrir okkur. Það bara einstaklingsbundið hver mönnum er það tam. Sumum er það tamar en öðrum. Því að það þarf að brjóta ákveði stolt af sér með því að viðurkenna það að maður hafi haft rangt fyrir sér. 17. vers er þetta svona Guð Ísraels mann útvaldi forföður voru og lét þjóð voru að dafna í útlegðinni í Egyptalandi. Með upplýttum armi leiti hann hana út þaðan. Sem þarna er verið að tala Egyptaland og hann fór yfir til fyrirréttna landsins og gerði allt það sem hann gerði með fólkinu og Stefán var að tala það líka og nú Páll að endurtaka orðin sem að Stefán segir en gerir það auðvitað með svolítið öðrum hætti. Og annaðist hana í eyðimörkinni næri 40 ár, hann stökti burt sjö þjóðum úr Kanaanslandi og gaf henni land þeirra til eignar. Svo stóðum 450 ára skeið. Eftir það gaf hann henni dómara. Þannig við erum að tala dómara sem eru raunverulega bara valdsmenn. Réttir svo ríkistjórnir og konungar í dag en það hét á þessum tíma dómara það svona fyrsta skrefið af því að svona vald annað en guðlegt vald, mannlegt vald yfir fólkinu og þetta þróaði svo út í þetta konunga og eins og við þekkjum í dag ríkistjórnir þetta er að þeim meiði þessum dómara meiði en þetta voru ekki dómara eins og við þekkjum dómara, þetta var allt annað seðlis Þegar Guð hafði sett hann af, ég veitu, síðan bað hann konung og Guð, hann stóðum 450 ára skeið. Eftir það gaf hann henni dómara, allt er Samuel spámanns. Og Samuel spámaður smyr Sál konung til konung og Sál er fyrsti konungurinn í Ísrael og ríkti þær í 40 ár. En misti hempuna, misti konungdómin einhver staðar á leiðinni og ég veit ekki hvaðan, eftir hvað langa tíma Sál konungur missir konungdómin, en hann ríkir allavegna í 40 ár. Og eftir honum kemur Davíð, en Samúel þessi kemur fram og smyr Sál konung, fyrsta konung Ísrael, til hérna þjónustu. En þetta er ekki svona hjá okkur. Konungurinn okkar í dag heitir Jesús. Og vegna þess að Stefán var að tala þannig að Jesús, hann að konungana, var hann grýttu fyrir. Og þarna er Páll að tala á svipuðu nótum hann. Eins og ég sagði á það, kannski átti hann vona því að ég að vera grýttu fyrir það sem hann sagði. En hann tók þessa áhættu. Því hann var raun og veru í og með að rétta hlut Stefáns með því sem hann sagði. Þetta mjög merkilegt að bera þetta saman. Og sjá þennan að þetta raunverulega tenging þarna á milli eins og ég sé þetta. Þegar Guð hafði sett hann af hóf hann Davíð til konungs yfir henni. Hann vitnaði hann, ég hef fundið Davíð, son Ísæi, mann eftir mínu hjarta. Er gera mun alla minn vilja. Hérna svolítið merkileg setning. Þegar Guð hafði sett hann af, hóf hann Davíð til konungs yfir henni, hann vitnaði hann. Ég hef fundið Davíð, son Ísæi, mann eftir mínu hjarta, er gera mun alla vilja minn. Ég hef fundið. Hvað merkir það? Það merkir það að hann fór að leita. Hann skoðar hjörtun. Ekki útlit manna, ekki það sem menn segja, hann skoða hjörtun þegar þar er maðurinn eins og hann er og finnur þarna Davíð af öllum mönnum og vill að hann sé krýndur til konungs. Hann sá að þessi maður myndi gera vilja hans
Og það er málið fyrir trúna að gera vilja Guðs. Þess vegna situm við við fætur drottins að því að við viljum að kennslan, fræðslan árétti þetta við okkur að við þurfum að gera vilja Guðs. Erum við að gera vilja Guðs? Mörg á okkur, já, sem betur fyrir erum að gera vilja Guðs. Og sumir kannski að störgla við þetta, en þetta efni og margt annað gott efni, kristilegt, getur alveg undirstrikað og áréttað við okkur að láta af því og byrja að gera vilja Guðs eins og hann leggur sig. Með öðrum orðum, þetta hjálplegt við það að deyja sjálfinum. Þú getur ekki þjóna Guði ef þú vilt ekki deyja sjálfinum. Þegar þá mun heimurinn alltaf eiga of mikið í þér og þú fer að brambolta með honum ýmislegt sem gerir þér ekki gott að þýleitinu til að það heldur alltaf öllum vexti, trúa vexti niðri hjá þér. Þú getur mætt í þina kirkju og verið út úr blessum manneskja og stundum allt saman það en svona í hjartanu hefur ekki vaxið mikið. En það átt að vaxa. Og þessin ekki búin að ná þessu í raun og veru. Þessin þarftu meira af kennslu að halda og þú þarft að skilja þetta rétt. Að meðtaka orðið til sín ofar öllu öðru sem við gerum. Miklu, miklu ofar raunverulega verkanu sem við erum að vinna. Þau við raun eiga bara að endurspegla það sem býr í hjarta okkar, trúnni. Þau eiga alltaf bara endurspegla trúna. Gerir hún það í öllum tilvik og það langt frá því. Menn eru í meira oft og tíðum allt og oft að gera þetta meira og minna í sínum eigin mætti. Telja sig að þetta sé Guðs vilji, ekki það að Guð þeir sé endal á móti því, en kannski er trúin ekki á bakvið þessi verk sem við erum að gera allt og oft og tíðum. Þannig við þurfum að taka þetta alvarleg. Og við sjáum að Páll er þarna að styðja bróðir sem er þarna ekki lengur með og var myrtur af sinni eigin þjóð fyrir það að tala eins og við erum að tala hér bara. Við erum að benda á Jesu. Við verðum ekki grýttir fyrir þetta sem betur fer. En Sál var grýttur og kannski átti Páll alveg svona því að það er í samir í gertu hann þegar þú þekkir hinn að sögna þá sérðu að þetta er alls ekkert ólíkur málflutningur og Sál Stefán var með á sínu tíma og kallt fyrir með döða sínum. Þetta er alls ekki ólíkur málflutningu. Og það er heldur ekkit skrítið við það að þessi maður, Páll, áður Sál, sé talið þetta að því hann það segir kemur fram að hann lét sér vel líka að þessi maður yrði lífláti. Þetta var bara mátulegt á hann hefði hann geta sagt svona við sjálfum sig. Fyrir það sem að sagði. En núna hann á sama stað að árétta það og taka undir það sumpart sem hinn sagði. Þó hann hafi sem varð að láta líf sitt fyrir sín orð fyrir sannleika. Við sjáum að Páll með orðum sínum að leiða menn að Jesu. Rekja sögunni svo hann gerir að einu marki að menn sjáu Jesu í þessu öllu saman. Stefán talaði svona, hún tókst ekki að samfæra menn og þeir eru bara komið gegnum að máli snarvitlusir. En hvað gerist með þessi orð Páls? Munið þeir taka við Kristi eða bara grýta? Hann var ekki grýttu, nei. En þannig er samtenging á milli sem ég segi að var til þess að rétta hlut Stefáns hjá Páli. Sem áður hétt Sál og lét sig vel líka döðans. Já, en þannig semst að kemur hann að því að Guð, faðirinn, er búinn að velja Davíð, finna Davíð, takt eftir því, finna Davíð, sem segir hann fór að leita, hann skoðar ekki útlit manna eða neitt, hann bara skoðar hjartað. Og við sjáum að þessi Davíð var ekki hátt skrifar á heimili sínu, Samuel kemur þarna til föður Davíðs og hann átti nokkra sonu og segir líklega erindi sitt að hann sé komin þetta til að bóði Guðs og þeir þekktu alveg þessa spámenn og vissu til hvers þeir voru komnir og hann kallar alla fram og hann segir nei það engin af þessu sem að hérna koma til greina
ekki fleiri. Þá dregur faðirin við sér svarið, ekki það hann hafi ekki elska son sinn, en þetta var svona bara einhver sveimhugi í hans augum og bara einhver draumóra drengur og bara ekki einhver maltur heimi, en það svona skáldnegður og oft eru menn svona sem eru skáld kannski svolítið utan við sér, ég veit það ekki, en sem er finnst það kannski. En hann er allavega ekkit svo fyrsti sem er kallaður. En akkurat Davíð var Guð búinn að velja áður en að Samuel sem sagt fer á þennan stað sem að hann þessi maður, þessi Davíð sem enn lifir með okkur í gegnum morðið og við erum ofta vitni og elskum öll Davíð. Þetta segir okkur það, myndin af Davíð eins og drottin sér hana, að hann sér fólk allt öðru seldur en þú og ég. Og þetta ein leksían fyrir mig að taka öllum mönnum vel. Ef ég tek ekki öllum mönnum vel, þá skal ég biða Guð að hjálpa mér að taka öllum mönnum vel. Þannig verð ég líkur honum sem skóp mig og honum sem að hann sendi til mér til hjálpar og bjargræðis, Jesu Kristi. Akkur erum við að lesa í Biblíunni að þegar við erum að leifin að kenna okkur svona kennslu eins og við erum að fá hér. Okkur sjálfundi blessunar og góðs. Við sjáum að hérna sérst að Guð fór að leita. Hvernig leitar þú? Þú stendur upp og gáir í að klotn og svo finnur þú. Þú þarft semst að hafa fyrir því ef þú ætlar að finna einhvað. Eins var með Guð. Hann vann þá vinnu sem þurfti til að finna þennan mann sem að hann gæti notaði embættið og Davíð kom upp. Fjárhyrði út í haga, einhver draumóramaður og að mati manna sem að við sjáum að hann ekki hátt skrifaður á heimilinu. Hann svona, dregur við svo orðinu og hann nætt að geta þetta kind út í haga og alla viltu nú hann. sjáum hann var ekki hátt skrifaður, nákvæmlega maður sem drottin var að leitað. Og það fór þannig að hann var sóttur og Samuel smurðan til konungs og við vitum hann varð konungur. Og farsalettu konungur fyrir og síðar líklega í öllum heiminum, Davíð. Að því hann var maður með hjarta Guðs, en hann var ekki fullkomið frekar en ég, hann var bara eins og ég. En samt maður með hjartalag drottins, með öðrum orðum, hann gat beikt sig fyrir honum. Já, hann gat iðrast. Hann gat játað afbrot sín fram fyrir Guði og drottir restan við eftir. En þetta það sem að Páll að segja þarna í þessum sal þegar hann fekk beiðin það frá samkundustjóra uppur og fólki með einhverjum hætti ef hann hefði eitthvað slíkt í sínu hjálta og hann gerir þetta með þessum hætti. Já. Guði hét því að senda Ísraeli frelsar af kynni hans og það Jesús. Sérst hann leiðir menn í gegnum þessa sögu og hann komin að Jesús. Þeir krossfestu Jesu. Hvað ætlaði nú að gera? Ætlaði að ráðast á hann og grýta hann eins og Stefán. Við sjáum að Páll gerir þarna smá, hann tekur þarna smá áhættu. En ég segi það, hann að rétta hlut Stefán, hann að segja það að Stefán hafði rétt fyrir sér en þið og ég rangt. En áður en hann kom fram boðaði Jóhannes öllum Ísraelsmönnum að taka sinnaskiptum og láta skýrast. Þegar Jóhannes var að endaskeið sitt, sagði hann, hvern higgið þið mig vera, ekki í hann, annar kemur eftir mig og ég eigi verður þess að leysa skóna af fótum honum. Það að tala líka Jesu. Hann segi, ég ekki Jesu, en hann þarna og hann kemur eftir mér. Og skó hans ég ekki verður einu sem að taka af hon, leysa af hon. Svo mikla virðingu vildi Jóhannes bera fyrir frelsaranum sínum. Sem Sál, Stefán var grýttur fyrir. Var að láta lífið fyrir að nefna. Og segja að væri frelsari gyðinga. Messías sem að gamla testamenti hafði verið með á dagskrá í gegnum aldirna. En þeir meðtóku ekki, skildi ekki. Og stundum það þannig að við skiljum ekki nógu vel. Okkur vantar skilning til að fatta þetta.
Og þeir sem að leggja á sig þá vinnu að taka af tíma sinni til þess að fræðast veg drottin, þeir hafa meiri möguleika en hinir sem vilja þetta ekki, að fá sinn skilning. Og skilningurinn eigur trúna mína helling. Það að skilningnum sem trúin eigst, ekki að neinu öðru. Skilningurinn kemur úr orði Guðs. Og ef við vinnum verk, þá vinnum við í gegnum okkar trú. En þau verkin kom aldrei staðin fyrir það að sitja við fætu drottins og lifa orðin að mata sig. Það getur ekki orðið þannig. Þannig hugsaði drottin eða aldrei. Þannig að verkin raunur númer tvö. En trú og verk segir á einu stað fara saman. Trú og verk fara saman. En þau standi ekki sér þannig séð. Þau þurfa að fara saman. Faraðu alltaf saman. Það ábyggjala allur gangur á þeir. Jó, vonandi faraðu nú oftar saman en hitt, en það örugglega allur gangur á því að þetta bara einstaklingsbundið svo allt annað sem snerti trúna. Þetta allt einstaklingsbundið. Allt. Ekki bara sumt, heldur allt. Já, og ég þessi einstaklingur sem þarf að taka trú mín alvarlega til að þetta spyrðist allt saman eins og á að spyrðast. Og ég tilbúin til þess að sitja við fætu drottin þegar þarf. Þegar Jóhannes var að endaskeiði sér, sagði hann, hvernig ekki þið mig vera? Ekki ég hann, annar kemur eftir mig og ég eigi verður þess að leysa skóna fótum að. Þannig sem Páll ennþá að tala við allt þetta fólk. Bræður, niðjar Abrahams og aðrir ykkar á meðal sem ótti skuð. Okkur sendt orð þessa hjálpbræðis. Þeir sem í Jerusalem búa og höfðingar þeirra þekktu hvorki Jesu nú skildu orð spámannana hana, þóttu séu lesin upp hvern kvíldarda, en uppfylltu þau þegar þeir dæmdu hann til dauða. Þeir skildu ekki það að Kristur væri þessi messía sem áttu að koma og þeir krossfestu hann. Og þeir skildu heldur ekki þegar Stefán var að tala þessa ræðu sína til að benda á Krist út frá orðinu. Hann bara rakti gamla testamentið bara í fáum orðum, gerði þetta listalega vel, en það dugði ekki, hann var að deyja líka. Vegna þess að mennirni tóku þessu ekki rétt. Og þannig ennþann dæta, en við erum ekki að taka þess alltaf rétt. Og við verðum skrítinni fram að við heyrum sum orð, vegna þess að við erum ekki að meðtaka það sem verðið að segja. En svo kemur skilningurinn, og þá gætu við orðið í fótum í stöðu Páls sem að fyrir að verja það sem áður kannski komum um gegn. Svona orðið. Það vekur upp skilningin minn og ég fyrir að styðja það sem ég áður stóð gegn. Rétt eins og Páll og rétt eins og margir aðrir hafa gert alveg fram að þessum degi. Því öll launin sinni vorum við á þeim stað að við komum í gegn, við tölum gegn, kannski suma okkur, en eru svo ég dofan í okkur og staðfesta með kannski ræðu okkar einhvern tíma setna. Sem studdi það sem áður, já, mótmæltu kannski. Það má alveg segja það að Sál, þegar hann lét sig vel líka dauða þessa manns, hann hafi staðfest þennan, ég meina að hann hafi, já, ég veit ekki hvernig að segja þetta. Þú veist hvað ég að tala Já, þeir sem í Jerusalem búi og höfðingja þeirra þekktu hvorki Jesunu skildu orð spámannana um hann þóttu séu lesin upp hvern kvíldarda en uppfylltu þau þegar þeir dæmdu hann til dauða. En sem sagt Páll heldur áfram á þessum nótum og við sjáum ef þið lesið söguna Stefán í 7. kaflanum í postulasögunni þá sjáum við ákveðna samlíkingu þarna á milli. En þeir tóku þessu vel og það var eitthvað fjöldi mann sem að tók trú en þeir grýttu Stefán. Kannski hafa þeir lært sína leksíu með því sem þeir gerðu við Stefán og hafi nú kannski ykkur maður fundist þetta nú full langt gengi því að það má reikna með því að þarna sé ekki það langt á milli atburða að þeir muni getu eftir því sem hvað gert var við Stefán. En þarna kemur kennst fullt af fólki til trúar og hérna og þannig að Sál Páll
vinnur þarna er komin inn í umhverfi kannski sem var búið að brjóta svolítið niður af orðinu sjálfu og hjörtun því orðin mýkri. Þannig að þegar við tölum þá alltaf gagn að því, það brýtur alltaf ákveðna leið fyrir aðra að koma inn í málið. En Konráð Rúnar Friðriksson segir þetta gott og í dag og þakka fyrir sig og veit að þú fengið eitthvað til þess að hugsa um að móða úr og blessast af og tilgangur ekki annar. Heldur þessu góða verki drottins áfram að þú ætlar að byggja með honum inn í verkefnið.